lo toca el señor Edicto Barroso. Instrumento musical guayú. Este es para el señor presidente, el toque. Y este es para el señor Iván Márquez, ¿no? También que se alegre, que se vea también que nosotros no estamos contra, es que pedimos a Dios que hablen, que conversen, que valga la palabra para ellos. Para Timochenko también. Para Timochenko también. Este toque es para Timochenko y para... Este es para la guerrilla. Son mis hermanos, son gente de nosotros, también los queremos.